Horasma dihita salhutna. Huria na niholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Andorang sutabuhay parminggota di manogoton. Jumolo mahita martangyang nahohom. Amin. Marende mahita siya mukuende nomor 112 memuka siya ayat 1 ayat 3.
marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni ton di porbadia, nat mo palangit dohot tanoon. Amen. Wida Tuhan hundul di atas habangsa na timbo, jala na marmulia, jala akan rambu ni paheanna, manggohi bagas joro, jonjong di atas suru-suruan serapim, jala marsi jowa manasida songonon, nabadia, nabadia, nabadia do Jehovah Sebaot, gok hamulion na liat portibion. Haleluya. Martang yang mahita, ale debata si tolusada, debata ama, anak dohot ton di porbadia, namandok muliate mahami tuho, ala di toppa, di palua jala di parbadia ho hami, hinorhon ni asi dohot holong ni roham na godangi, sayramoti mahami di bagasa parmaraan, dohot pangunjunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togu-togu hami di hasusudani bohal nami, tuhara jommu na di benua ginjangi. Asa di si pujian nami ho marhite-hite roha, dohot hata na imbaru. Amin. Hundul mahamu. Tangyon hamu mapatik ni debata, patik na parjolo. Ahu do Jehovah debatam ninna debatatta. Dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganommu jalan dang jadi sumanommu manangaha na di benua ginjang, dohot na di benua tongon. Rodi na magasan aik na ditoru ni tano, yang gotunggabe si sombawon, manang sioloan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna. Aihona uhum na dosogot akka na marsineang di guarna. Patik na papaton. Ingot hamu mapabadiahon ari minggu. Dinonomari maulahamuna sa ulom muna.
alai anggo ari papituhoni, ari pariadan ni Jehovah de batamdoi, dang jadi humangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahammu, ro dipangisi ni hutan ni halak pe, na mangibati hutam. Ay di nanomari do ito pa di bata langit, dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi, maradian do ibana di ari papituhoni, di beheni do umbahen na ipasu-pasu di bata Jehovah, ari paredadanay jala di parbadiay. Ima patik ni di bata, tapangin magogo siyan di bata, rap mahita martangyang. Ale di bata, say pargugoy mahami, mangulahon na humbart patikmi. Amen. Tatopoti manusot tanagudangi, martangi yang mahita di bagasar rohatta. Ale Tuhan de bata pargugo na setudo sanjala amanami, hujau hami do guarmu na badiai, ala na targogot hami marningot dosa nami, saya marasin nari roha mahomi da hamion, o Tuhan Yesus Kristus anak ni de bata, nakabejol maala ni hami, namate, jalana hehesian namate, na manaik tu bono ginjang doho mangundiho kami, asi roham dihami, saya tapatoktong madihami roha muliate o tuho, o ton di perbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit, binahin ni dosa nami, ro maho mangingani hami,
asa marlas ni roha hami mangulahol lomo ni roham, hodo paritean ni nasa asin ni roha, say unang tulak hami, say tangihom mahami, ho ali debata, ama, anak, dohot ton di perbadia, amen. Baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosa. Ay indang adong imbar ni ay saluhut do pardosa, jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alayak kanagabe pitor, binahin ni basa-basa marhite-hite siyan asin ni rohana, hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajonjong ni debata bayan ha bangsa para siyan, marhite-hite ha porseon di mudarna, hasangapon ma di debata na digincang. Amen. Pundul mamo. Epistel tadi minggu manogoton, dianet sian sada Yohanes 5, mamuka sian ayat sia 1 ayat 10 tajaha memberkati soring ayat na parpudirak mahita manjaha. Songonom mahatani debata. Ia panindangion sian jolma tajalo do. Alai sumurung do panindangion na sian debata. Ay panindangion na sian debata doon. Na hinatinakunon na taringot tuanak nai. Jala ondo panindangioni, naung di basa-basahon debatado tuhita hanguluan saleleng-leleng na. Jala di bagasan anak nado hanguluani. Rak mahita, umbahen nahu surat akai tuhamu, akan naporsea di guar ni anak ni debata, naing boto omuna, naing dihamudu hanguluan na, saleleng-leleng na, imasahat na, martua mahalak na umbigi hatan ni beta jalan na peopsa. Amen. Oh
sahatindak ko mahaporsyat tay, songon na hitindak ko nidong atas sahaporsea ni sandok portibion, rap mahita mandok, ahu porsea di debeta Jehovah, ido ama pargogo no satu dosan, na tumo palangit dohot tano, ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinuhon ni si Maria, na gabi-gabian santon di porbadia, andorang sohabubuan, ido tuhata, na tumao na bernit, di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal lo ibana di hao pinor silang, na tuat tubon watoru, dung ditanom, na mulak mangolo di ari patoluhon, na naik tu surgo, la hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargugo na suatu dosani, di sima ibana, pemulak sogo tu tanoom, manguhumi halak na mangolu dohot na mate, au porsea di ton di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasasaan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu sogot daging halak ngau mate, dohot di hanguluan na sora sudah. Amin.
Salam. Hamuna dongan saha perseaon di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Adorang senjenahon odola titing ni huriatta di hari Minggu sedarion. Atas guarni parhalado HKB Yogyakarta, Resort Yogyakarta. Parjolo mahu pasat hami hata horas-horas tuhita salhutna. Doh tuak kadongan na odo rap marsaur di paremengguan sedarion. Upasat tami ma tabi di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Horas madihita salhutna. Urut tusi tabagema odol titing ni huriatta sedarion tersurat di hata Indonesia. Jalaboy tajaha di papan pengumuman ni huriatta manang marhite sop kopi titing di WA grup wilayah atau kategorial. Yang pertama nama arti dan topik minggu. Nama minggu, Minggu Trinitatis. Artinya hasitulu sadar ni debata dan sekaligus Minggu UEM, Minggu United Evangelium Mission. Topik, Kudus, Kudus, Kuduslah Tuhan. Manang nabadia, nabadia, nabadia do Jehovah Sebaot. Yang kedua, pelayan ibadah Minggu pada saat ini pukul 9, khotbah dilayankan oleh Pendeta Abner B. Panjaitan FDIP, liturgis Situa H. Pasaribu, warta kami sendiri Situa J. Sigalingging, hartean dan kolektan dapat kita cermati sebagaimana yang tertulis. Yang ketiga, pertangyangan wilayah minggu ini. Hari Selasa 28 Mei 2024 pukul 18 di keluarga Ade Sibarani Ibu Boru Simanjuntak, wilayah utara. Kemudian Selasa 28 Mei 2024 pukul 18 di keluarga SM Tambunan Boru Sejabat, wilayah selatan, diadakan di Sopogodang. Kemudian hari Selasa 28 Mei 2024 pukul 18 di keluarga Situa TP Silitonga, Ibu Boru Situmorang, wilayah tengah. Kemudian hari Rabu tanggal 29 Mei 2024 masuk pukul 18 di keluarga RAP Tampu Bolon, Boru Hutagalung, wilayah timur. Dan Rabu 29 Mei 2024 pukul 19 di keluarga S. Tompul Boru Siahan, wilayah barat. Yang keempat, warga jemaat baru. Mulai hari ini Minggu 26 Mei 2024 diterima menjadi warga jemaat HKBP Yogyakarta, yaitu keluarga Impol Padang, Ibu Lydia Kando Perawati Boru Purba, datang dari HKI Pancuran Resort Sumbul Berampu 4 Dakota. Alamat di Jalan Donoloyo, Kerobokan Tamanan Bangun Tapan. Bantul masuk dalam wilayah pelayanan wilayah selatan dengan nomor registrasi jemaat 30252. Dengan ini majelis jemaat mengucapkan selamat menjadi jemaat yang baru. Tuhan memberkati. Bagi jemaat yang baru kami persilakan untuk bangkit berdiri. Terima kasih, Tuhan memberkati. Yang kelima, ibadah dalam bahasa Inggris atau Sunday Service. Pada hari Minggu 2 Juni 2024 dalam ibadah pukul 17.30, gereja kita melaksanakan ibadah dalam bahasa Inggris atau Sunday Service. Diundang kaum muda dan remaja serta warga jemaat untuk menghadiri dan mengikutinya. Keenam, kegiatan remaja. Pada hari Minggu 2 Juni 2024, ibadah pukul 9, seksi remaja akan mempersembahkan lagu pujian dan setelah ibadah akan melaksanakan sosialisasi program kerja kepada orang tua remaja. Diharapkan orang tua remaja untuk menghadiri acara tersebut. Yang ketujuh, pertemuan peserta SIDI angkatan 2022 sampai 2023 dan 2023 sampai 2024. Pada hari ini Minggu 26 Mei 2024 diminta kepada seluruh peserta katekisasi SIDI angkatan 2022 sampai 2023 dan angkatan 2023 sampai 2024 agar berkumpul di ruang sekretariat setelah ibadah pukul 9 selesai. Yang kedelapan, pendaftaran katekisasi khusus dewasa dan mahasiswa. Mulai minggu ini telah dibuka pendaftaran katekisasi khusus dewasa dan mahasiswa.
Bagi jemaat yang ingin mendaftar, dapat menghubungi kantor sekretariat pada jam kerja dengan membawa fotokopi surat baptis, surat keterangan dari gereja asal, yaitu bukan anggota jemaat HKBP Yogyakarta. Kemudian kunjungan gerejawi tamu huria. Pada hari Minggu 2 Juni 2024 dalam ibadah pukul 9, kita menerima kunjungan gerejawi dari Inahana HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu Distrik 8 DKI Jakarta. Dimohon untuk pengumuman Inahana HKBP Yogyakarta dapat menyambut kunjungan tersebut. Ke-10, pembentukan tim doa misionaris HKBP dan Totok Kripe dan donasi pembangunan dapat kita lihat sebagaimana yang tertulis. Kemudian dalam minggu ini panitia pembangunan menerima Totok Kripe dari yang pertama Nyonya Jesitorus Borosi Manjuntak, wilayah timur 600.000. Kemudian Nyonya Situa Insinyur DGB Sidabutar, Ibu Boru Tampu Bolon, wilayah barat 600.000. Kemudian dari keluarga Raja Guguk Borpanggabean 100.000. Ke-13, penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja dan tim musik serta ibadah. Bagi jemaat yang hendak bergabung jadi guru sekolah minggu, pendamping remaja dan atau tim musik ibadah dapat menghubungi sekretariat gereja. Tuhan memberkati dan memperlengkapi gerejanya. Kemudian 14, daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 26 Mei 2024 sampai dengan 1 Juni 2024. Kiranya jemaat yang berulang tahun hendaknya mendengarkan firman Tuhan yang tertulis 1 Tesalonika 5 ayat 16 sampai 18 yang mengatakan, bersukacitalah senantiasa, tetaplah berdoa, mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. 15, warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan, mari kita mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat yang dirawat di rumah sakit atau pemulihan di rumah. Tuhan kiranya memulihkan, menyembuhkan, dan menguatkan. 16, pokok-pokok doa syafaat. Kemudian kebersihan dan fasilitas umum dapat kita baca sebagaimana yang tertulis. Ke-18, persembahan bunga altar. Penyumbang bunga altar pada hari ini Minggu 26 Mei 2024 yaitu dari keluarga A. Huta Gaul SH, Inang Boru Situmorang SE. Bagi yang berkehendak menjadi donatur bunga altar dapat menghubungi Situa Doktoranda Nyonya RLC Malau Boru Nadeak. Kemudian kegiatan pelayanan di pergunungan pada minggu ini dan warta keuangan tanggal 18 sampai dengan 24 Mei 2024 dapat kita cermati sebagaimana yang tertulis. Demikianlah warta jemaat kita pada minggu ini. Tuhan memberkati.
Andorang serta jalo hatan di bata, marin di mahita semuken di nomor 114 memuka sian ayat 2, 1 ayat 3. Moliate marohanami diho ali Tuhan Jehovah. Parholong doho tutu. Idunahu idahami jalahu pakilalo kami saha di bagasan minggu sadarion. Asiroham. Saya itu pahima. Akka persoran nami di bagasan huriam. Patau hami. Mian di bagasan hatam. Jala dameni di batana sumurung sian saluhut roha. Imana mangramoti hati-hati doho pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Hurian itu hatta di hamu amanami nanami nani haulonga di bagasan Yesus Kristus. Barita nauli di minggu Trinitatis sadarion. Imana nienet sian Jesaya bidu onom mamukama sian ayat sada rodi ayat walu hujahama tutong atong ata tapayuti hukma diganub rohat tabi. Di tahun hamamate ni Raja Usia huida Tuhani hudul di atas habangsa natibbu jala namar mulia jala akka rabbuni pakaianna manggohi bagas joro. Jonjong di atasnya suruh-suruhan serapim akka namarhabung onombi dua makukupi buhinasida dua makukupi pak nasida dua makabukon nasida. Jala masih jauh manasida songonon. Nabadia ro jauh sebot. Gok hamulionna. Lihat portibion. Jadi humut talma akka ujahan ni tiang sian suara ni nama jauh. Jala gok timus joroi. Dungi hudok ma. Marjia ma au. Nunga mago au, ajolo ma par bibir na ramud do au. Jala di tonga-tonga ni bangso par bibir na ramun au maringan. Anunga
di ida akka mataku Raja Jehovah Sebaot. Dungi habang ma sadasian akka suru-suruan serapim mandapot tonau. Jala di tanganna sada batu arang nagara. Na binuatna sian langgatan dohot gasip. Jadi di jama ma pamangaku jala di dok. Idama odo nama jama bibir ni pamangakmu. Paboa nang diusap utangmu. Jala naung hinukupan dosam. Dungi hubigema suara ni Tuhani nama dok. Ise do suruoku jala ise pardalanami. Jadi nikuma disodo au suruh maau. Ima sahakna oras marihita manginang. Songoni manang akadongan namin na di sopo ate. Oras ma dohok na di jolo ni sopo. Damang dainang hahaanggi pinaribot meragam do cara majow sa sahalak gabi pangulan ni Huria. Mulu au ala kibitulan di hutanami nyon gereja tubrinai jabunami pas. Jadi juk daw sa pudi mangakat ala bertulo marahar warna martebok jalan berpagar kawat duri juk dono julo di tiki haete kokku. Kibitulan arong waktu guru Huria margasi hobbing amen diangon odo jujut saya majuau. Jadi itu memang sudi walu hami natoras ni natoras aro ya nakon ni natutui herat do gebi uluho sekolah guru Huria ninna najului amanginang meragam rutang adong go halak mersiadu ade gebi padida guru Huria bibil pro diakones ale siano dang go beti padida de ruas ni aga bion adong bagi biju Jakartaon ngarong teh gebi sekolah padida so na sorong gue tapi li mate gue sekolah gue sonde kan uka dewi aronggo baru di Salatiga na warni di Satar di Jakarta asa dong sugut si buat warni esek las roh hal manginang aronggo deh ba anak ni rueson gebi padida di dinna guru Huria wil pro alai mungkin ala sonu ge embu so tehe upe edu son ge bidu rama pek kita ge bilang ningo ate stiti do ka dewi amanginang laus ido na taida nakin di pajuon di debata tu si Jesaya tung dipilit jala dipakila lahor si Jesaya do songo dia di bana di tonga-tonga ni di do di bagasa turpukon di bagasan akka bibir naramun. Si pemilito ni hapena. Mulu tabere ngamanginang si Musa di judi batapa di dolok Horeb marhiti api nama nala-nala do. Samuel di paula-kula di batama jui bana kan? Di sodoau ninna Samuel. Tua dupan ni pajuon di bata. Si Daud pedipilih gabe raja sia tonga-tonga ni dia do amanginang. Dulu di sidau sebelum raja. Parmahan. Kan itu? Daun sidau pejahitan. Sidau na dibili do. Suatu bingung kamu. Sidau pedipilih debatado manginang gabi raja sian haroroan na sahala parmaha biru-biru. Si Jeremia pe dipilih do ibana siap bortian ni dainang pe nunga ditodo dipilih di mana. Gabi na posona. Jala Yesus pe pamiliton na di akka murid-murid nai mana sisian nai meragam do berlatar belakang ditikin apa jumpa ibana ditahui dipilit ujo maho upili maho gabi si jala do jolma dak si jala dek kebe jala si Paulus pe ujui amanginang
Dituduh di bata, dipilih di bata ibana, ditikkin na naing marsakap. Laho mamusa, halak Kristen manang si hutto Yesus di huta Damaskus. Nuaing, ado na naing idota mangina, siyan ragam ni pajuon ni di bata. Mulu di minggu Trinitatisona manginang, taida do, didok di minggu ta sadarion, topik di minggu nabadia do, Jehovah. Lapatan na manginang, di tonga-tonga ni ngulut taon, sudedo pakilalahonot ta jala rajumatta, nabadia do di bata. Sina kayo, nabula pikir di pungumuan piskilon na sa bulan soni, marede. Nabula obat di, nabula obat doray. Bulan 5 itong atongon, bulan 6 misan naman non. Bulan pikir so, bulan 6, bulan 7, di sopo mahal marede. Asa doho para sopo itong mabigi suara mo na ay hitaon ay arong gulungan niya ka gusi-gusi na nagibigi hamin na merkurinin na di masih ulo ka dongan na di sopo na de do edde ni akka pungono na rohana ala tahilala hoddo sudiru naing di jow merhite akka edde merhite akka pamujota nabadia do de bata asa sarupa do idu keistimewaan ni hagabi Joko Bere di diulu di sopo ape istimewa do na sida di sobo pe istimewa do. Bediado dihilalai. Kan itu? Bediado di debatai buka sebenarnya tempatnya, tapi hati kita. Rohat tod do manginang. Pakilalat tod do wado hita mengkonsep jalan mangkilalaun, bediado di debatai. Gak bisa ada dalat talahu maka tidak ku guar ditungani. Habadiaw ni dimatai di bagasan pamilya tota songon kor ina, kor priskila, kor aram sete, korama, so namelek di bigam laki. Biar kamu ino, dari kami sidang merguru lakon, alih laki merguru, alih begak. Itu deh, kamu merguru dari kami sih, sebelum itu diam sih. Lapatan namanginang, habadiaw tai ikut tari dado di setiap inganan, itu mana dok. Di HKBP aturat taya manginang adong go parhalaru partohonan dot adong parhalaru naso partohonan akadewan seksi korama korina baru akaparedia nah warnian song leader parorgan holan operator salon naso adobe naso dibain lapatan na manginang nang doholon na do dihita asa ingatot ta jala hilalaut tai. Dak kola di garjok kita marhaba dia namang. Di dia behita. Jadi najulu aronggo sidani. Situa Arian. Aido. Daung kan? Anggo di jauh dangar songoni. Situa Arian do situa nang borngin. Una song nero namo si opupanion. Ate iko situado Arian dan situa nang diborngin nang di tonga-tonga ni pungape. Una ditiki hola di gereja hita tapa hohom jata tapa warna. Tapa bedia. HP dung di luar ni sopoi manang di luar ni gereja di luar ni gerejaon ba lomot tamadok sidohonota. Di hamua manami nang di bagasat tikiope songo dia do di bagasan pakilalaan ni si Jesaya marjia maau tidak manginang piga hal nang donon na di si Yesaya tidak mencari kesalahan bangsa Israel pada masa itu dang dilulu ibana urangan di dongan alai do ibana marjia maau nunga mago au jolom barbibir naramud doau mulu ngasoni hape pangalahu ni jolma manginang dang arum behaga oro nanti jolmo no gudang ahado mangaluli haurang ni dongan na do jolmo na ahado na murah di Portibion mamuten ni halak doa manginang itu kan nang pesudu sen ibana termurar mamuten akka ama pe murar mamuten akenat tanah songoni sabalikna ina pe murar mamuten ni akka amat tanah tori bae matong bereng mamat teserunang aninna toromsengan lalu sudah matai songo diro kamu. So nebe bir di mana makusipon. Jangan
Jangan kita menilai orang. Si Yesaya kotoko, dia bercoba dirinya, mengevaluasi dirinya, mengoreksi dirinya doa manginang. Dan dilului, hasalaan ni bangsoi, uban namati si Raja Usia. Tapi dia mengoreksi dirinya. Nunga, didok laki yang marjia au. Bibir naramun, jala, di tonga-tonga ni bangso par bibir naramun au maringanan. Anunga di ida akka mataku Raja Sebaot. Jadi harus orang didok. Di TikTok manang di dia dok kue wingo biana Facebook. Didok sono namang. Sekarang ini harus kita pintar-pintar menempatkan diri. Toksid do teh. Toksid do. Malu hamba kenal lensiai. Toksid. Jangan. Mulu dia minta 2 minggu nasal pu amanginang di Mazmur di Psalm sedei. Wani dok di bana. Berbahagialah orang yang hidup di dalam takut akan Tuhan. Mertua mahalak nama ngolu di bagasan parsaora di tonga-tonga niaka. Nama biar maraduput di mata. Nang si Yesaya pe. Nang pe songonika ada anak borhat di bana meninggal ho situasi. Ya undang saya tapain. Ayo mana udokon. Tidak suruh doa ka ayah aku tebar guru melui. Aduk tulu we ane lakon. Ibam si we ani. Di rokok isukum ma. Mas we bayi nomu we aniku. WA untuk pengurus ini amangin. Murah-murahkan wengon. Mabain WA. Dahilo. Mabain komunitas. Hampir na, komunitas itu harus kita memang bagaimana kita membangunnya itu untuk menjadi komunitas yang sehat. Jangan menjadi komunitas yang membangun pribadi kita, hidup kita yang penuh dengan kemunafikan. Berusaha. Bodoh kita mardongan na jahat, boy, alay unang gabi para jahat kita. Bodoh kita mardongan naka naramun, boy, alay unang gabi ramuk kita. Iko boy do diri taon, gabi mapakorhon na uli diaka halak. Unang ito nga robe amat tainin na. Gabi siga kaparsaoran, alay arubah tapahuhum ma, arubah tapahune ma. Ido naing daino di dauta jala ido naing pakorhon ni pamilito ni debata si Yesayai asalam boy hilalauta idauta manginang. Hita akan na prosea di jauh gabi perbibir na badia. Perbibir na boy mabuah pasu-pasu. Perbibir na boy mabuan hadameon. Ido naing riko di bagasan ngulutan waing. Di tonga-tonga ni akka partikiat tada parpurion ido ancaman. Ido akka pergumulan. Boy merbeda kena marhamarang gialan ya hamanginang. Nasubuh di orom. Hati-hati na. Nasubuh di orom setabi bibirna. Puasa masa akka pergulu-gulutan waing di tonga-tonga ni punguan. Ala marsiadu. Saya diripu do mulununga ibana. Gabe ulua disi mana pimpinan manang kitua terhebat. Alai bohandu hita nang pehita anggota nang pehita gabe sada halak na gabe pengurus manang anggota bohandu hita mapakoron akan nauli do. Unang marsilomo-lomo. Gabe song nai asa gabe halak nama buan akka haulion. Akka nama buan akka haringganon. Itu naking endeta manginang di nomor 122. Yesus dumenggan, Yesus gumodang si bain ras ni rohat tai. Anggo punguat tai, anggo parsaurat tai manginang. Ada limitnya, ada waktunya. Alai buah ita parsaurat doh di bata, habadiau di bata jonjong. Di tonga-tonga ni akka ulaun. Jonjong di tonga-tonga ni akka parsaura di rumah tangga. Na akka yang akut taipe. Gabe jolma na badia di hatana di pangalahona doho di pabahenanna. Kerakusan orang saat ini menjadi ancaman Bapak Ibu. Dan di boto jolma memang orang dirina. Dan di boto jolma memang atat dirina.
Idu hari na tua-tua. Ba mamang. Yalang mak apa ngamar sai ko warna apa sa. Mati. Ha ope atahan do nanti. Ngai boto samburat. Celangnya hari warni. Jarwad do. Jarwad do. Ngai boto i patang manang i subang nga. Dang i boto. Ala nido dia muama nami di bagasan Kristus Yesus asa gabe habadiaw ni debatai ikolam tarida ikolam marparbue di tonga-tonga ni nguluta jala idok lakingani di jama do pamangaku jala didok idama oddo naro nama jama bibir ni pamangaku pabua naundiusat utangemu dohot nahinukupat dosam hadirion di Trinitatis samanginang di minggu tasadarion haroro ni Trinitatis yang keluar suara itu menyadarkan kita kembali bahwa kita telah dikuduskan lewat darah Kristus. Pentakosta dari rodo arong merminggu sonda tanggal 20 minggu padua ini tapi kami ate ono puluh halak membulang salah wingot. Lapatan na manginang nang nami do habadiau taido akka hadiriyo taon ikon sadarauta do naun diutsa do utang ta jala naun hukupa do dosam ninna jesaya onomon amanginang adong gupi halak na setotong mangalului haurangan di donganda meregam nuai api Jesusi di do jala di bagasa turpuk tasadari oppe dang diingok Tuhan ibi amanginang akka dosam dang dingot-ingot be akka utangmu utang di pangalaho nunga disalpuhon ido nang idaota na paduaho di bagasa turpu nunga pabua nang diusat utangmu utang ahado itu hita utang dosa utang ahado di guluto na manginang utang pahata-hata dongan utang na menggosipi, utang na parwarwah do takalan nasi. Nung nga diusati di minggu Trinitatisom, asa hadirion ni debata, digohan ni debata ama, anak do tod di porbadiai, manggohi ngulut taon. Maringana di tonga-tongan ngulut taon. Uli na iya manginang. Sonang nai hita, molo tahilalahot jala tahaporsiay, naun diucat utang. Jalan nunga dihukupi dosa tai. Alanido dihamu ama nami nang dihita di tonga-tongan nguto. Garu Tuhan irang diingot aka hasalata kan. Jolma saya repi hasalan idonganna ape oelu na ibani aka nauli. Uludo ahana terida. Hah? Saya dari ibani donganna salah welu dak nauli na di ibani ahana terida manginang. Nah hurangido kan. Itu mana udokon lebih gampang kita menilai daripada kita dinilai. Umura do hita mamuteni halak. Umura do hita makoreksi halak. Umura do hita manginang manulu akahurangan ni halak. Maoldo hadirion di jolma. Nasonigohan ni todi di bata ima akka nahurang. Dihukupi nguluna di bagasan akka nahurangi. Ya dong saya ni jolma. Idu doi adong ihabi hamu abaribbi abaruba. Sayu micak doaka naroa. Abaribbi abaruba. Sayu micak donina akan naroa. Unang manya soni tadi. Mulu be setabi soni borwana jolma. Ale pangalahona nyan unang dohoknya roa. Kan ido. Ngadongan naroa to hamsi pangalahona roa. Adong kusuni. Dak sonang rohana mangida inganani sorang di pangalahu songonope gudanggo. Ngamangarat tu biar sebona pasugi na. Saya setara contohna. Mangarat tu biar tu saya luat. Pangalahu na saya setara pibu tu pangaratuan nai. Ibu tahu hode dah. Mana mau nang nasa mau nang maiki ikut jolorong gue hebeng nasaon. Ujami mau nang ina. Hape berjuro hani nama rahon nama nguruk na torasna yurupi
Pedang na diurus. Na puji Tuhan do namo nang ibana ala ni. Namar siaja mana dipersiap diri. Adong go hala ka manginang saya berusaha ngauli. Alai dang terjalo rohana. Haulioni naing ga bisa da dasor tamanginang. Ikon boy hilalauta di bagasan ngulut tahun. Ini ojar ni naung niusat hita sian akad utang ta jala dihukupan akad dosata. Undang tabereng haurangan di dongate. Hita pinamar keluar kau nate. Musti tabereng-bereng do haurang jebeng kamu amang enang akka haurangan ni amat tate. Naung pia matana. Susah do kan? Pangbui modum. Ilo pahamu pisi lo pamuna. Ulu do naso acipian ke biar cim. So ngi dua kama tong. Hita kamau nate. Mulu saya tabereng-bereng haurangan ni akka tanah di jabu. Bodoh gabe. Tuluari mar rumah tangga. Alay ala na masih hukupan do na saya masih jalawat do di bagasan akka bahan nunga pinuji matu hadi ningon padang gabe adong alasan dohot akka sidalian na asing songon akka na masa di akka barita kan piha do utusukku na manginang ketua ni pengadilan idok songonon tangi soda ado di paresohamu di siniku. Kasus sama angin, kasus sama perceraian. Aduh galak Kristen sih, hohomi berasa tokin. Bahasa songon nama liusiamu niku. Gudang galak Kristen amang, neng gawe panirang-nirangon. Tarsonggo doa usah setong ngamangina. Alai ima keadaan wain. Alania tidak cocok lagi. Alania dang boy behai masih tomuan, dang boy behami masih jalowaninna. Hapi Yesusi. Allah itu sendiri telah diusat utang tai, dihukum ya kadusat tai. Idora naing mengojar kita, naing paborhato kita di minggu tini tadi son, asa digohi debata nama nopa kita, debata Yesusi dapat dua kita baginang, jala todi ni debatai laho pahihiho kita, makubasi akan uli, makubasi akan nadinggan, na parpudi manginang. Di tonga-tonga turpukon di ayat parpudi dungi dihubegi masawaran itu hani madok ise do suruhku jala ise pardalanan nami jadi nikuma disodoau suruh maau amanginang terpilih jo hita terjodoh hita nuaing disuruh Tuhani di dia takolan namar jamida mang dangai ikut situ gabe disuruh ade dangolan ikut jaga gabe situ padita guru huria biel pro gabe marjamidai alai di dia di tonga-tonga ni geleng tak akan lansia te hamu akainang amang hiamu akan tutua nami akan asia disuruh hita bahwa pature onaka na mungkin nadong akan sulit di pargelengot akka ama na boso tu dia disuruh pajonjokon hati koran tu dia disuruh akaina na boso pati urun akka persaura di tonga-tonga ni rumah tangga. Unang gabi adong tuwid ni parede kan. Ala ni tangan ado marpudi tangan do manang tangan parpudi teh. Hah? Martanga pudi. Oh itu. Pudi pemarpudi tangan. Martanga pudi gabe sega. Di ulo marong gusto ko cerita manginang. Amolo di Leoni borunao na manginang. Kirima tu omak naon mana tu nongaon las rohana odo buruk kuasian. Ape muloro parumen nai ikirim tu omak na kiriman parumen na suasia mau inna. Tak songoni. Ape mulu borunai odo toho menghormati orang tua. Alai malah iparumen nai dibain tu inonga ima jabulun ima persoalan. Disuruh do hita manginang. Di tonga-tongan ngulut tahun asa bui musengan. Makukubi akan hurang denggan majamitahon hatani di mata. Hiaru dokon sadana tua-tua satta bisa rib satta biya manginangga kaliring aru kebetulan nasida mangaratu tu sada luat adong tulu halak kalak na marhamaranggi nga akan ngaon satta bigabi marat marboru anggina ope
gawe marat merbur. Imana pe tonga kebetulan di bakarat tuani. Sudi roakang ngaon, akang ngeburu naon. Saya gudang makahata na suhata di begi-begi. Saya tikiro masih inong ngaon, si matuan naon, madapoton na sida. Tak terbegi-begi ba na biar rosa tu huta. Saya dilesengi akang ngaon, anggi buru naon. Anggi buru naon. Ame dokon. Bahagia doho inang. Dohot anaki inna si batuan tu buru naon. Itu paromen naon. Bahagia nang. Ima jawaban ni paromen naon. Jodoh mangina. Dijauh hita, dituduh hita gabi petebak ke persoalan. Alani, dison si jesayaon, dido ibana, disod doa suruh mau. Si jesaya di paborhat, mabuat barita nauli, mabuan akka barita kelas di roha, ditonga-tonga ni bangsoi, asa mangapuli, margogoyhon, jala mengajari nasida, asa hot haporsiaonna di bagasa Tuhan. Nampe mangina dung di purian nyari, tarida do nasida dibuang tano Babel. Alai ala nani gohan ni tata ni dia bata, si jesaya gabe dame, sonang do nasida, manang pepait di hilala di tano habuangani. Alai dan gabe mabain nasida humutur di tonga-tonga. Alani do di hamu manami nanami, naing ma totong tahilalahon. Nabadia do di bata, jala hitape marguru mahita. Asalam badia pangat pakatayota dohot nguluta siganu pari di tonga-tonga ni akka parsauran. Amin martangi yang mahita. Ali Tuhan jauh bari batama nami moliate maroha nami diho. Nungah hubigi hami hatam di bagasan minggu sadarion minggu trinitatis. Sai dongani urupi hami Tuhan. Asalam badia hata pangalahu roha pikiran nami. Jala ajari hami Tuhan totong maparhatopoton nunga diusatto dosa nami nunga dihukupi ho dosa nami doho digarar ho utang nami ima utang hamatean alani dosai di bagasan ngulu nami onali Tuhan posdroha nami sai patuduho madalan sidalan nami asalam tahu ngulu nami Tuhan madai dohot makang uluhon hatami asalam badian jalalam ture parsauran dohot akka ulau nami siganu pari. Ali Tuhan dipilih todo kami jala di todo ho di bagasan pajuwomu gabe ama ina akalan sia asabui Tuhan di paborhat jala dituturi tod dimi kami sibuan dame dohot luas ni roha. Om matang yang nami pasu-pasu dua nami menilai Tuhan nang lumuabi di bagasan partikian na parpudion nungaliling Tuhan dak kudai hami udan di luar namion ali Tuhan sa luas suma hujalo hami pasu-pasumi marhite akka udan asa udan pangalabohi di tano di hami akka suasuanan nadong di luar namion pasu-pasu ma dua namion Tuhan gabi inganan akka nauli naringgan si pakyon nami si uduton nami akka ari-ari ngulu nami ali Tuhan jauh bari batama nami nang akka nakon nami na mga dupi ujian di minggu-minggu pali Tuhan pos rohan nami asin rohamma na madongani mga ramoti na sida asa boy di persiapon na sida hami be na tua-tua paingoton na sida laho marsiajar di bagasan parsitutuon atong Tuhan nami uboto hami do dosa namin Tuhan nasi maroham. Mga sahod Jesus Tuhan nami tangihon uloy mahami. Amen. Di amuaman namin na nami hata nitu hata di piliata di bagasan minggu sadarion tersurat di puda tulu ayat sia pasanga majahu marhidesian hamuramu dohot marhidesian patu monaan ni sadok pangomuamu. Tapuji tu hata cian buke de nomor 640 alu ayat sadahut papung pilihan.
Ali di batama namin na di banugijang, hodo haroroan ni saluhut silelehon nadinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tamima siya na dinumi tuhami pilihan nami tuho, sa jalan magabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihan patibulun harajawam dito ngatong ani huriam, dohot di portibion, buhay marohanay marhiti-hiti tordim, asalam tandahami gudang ni silehon lehon mi tuhami, asalam girgir hai madok mauliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali di bata nami di bata ama anak doto di porbadia nabadia doho jala gok hamuliom muliat portibion pinujima jala pinasangak maho rodi saliling lilingna alani asin roham nong saha tuhami doho tusudi huriam namarasi roha dohami nuaing ala naung di papatar jala di patadaho ko tuhami hadiriom holong ni roham asin ni roham labas ni roham hasisani dosa hangulua sugut arta selehonomu sugut rodi uhum sidabuam musugut naso habilangan dosudinai ay nasodung niatusan ni jolma di patorakodo tuhami nasodung ni ida ni jolma di patarido kodo tuhami nasodung hinasiholan ni portibion di wakodo dihami naso tarleho portibion di lokodo tuhami alani upasa tamima tuho daging nami todi nami roha nami rodi saluhutna dihami asa patawomu hami tuharajomu na di banu agijang horonap manop pahami ubatu hami tuhasianganon saitoppa jala pai baru mahami asa tubuh hami padu halihon jala gawi bartohap dihasiangan na rosogot di labumi nauduk jala serep do rohanami ro tuho mangalehon rohanami say bahim may inganammu say homa na mangulat jala margugo di bagasa kami say paujung ulaw nang pinuk kami di hami nang sinahaponmu goarmu tu hami nang terdidi hami tu bagasan goarmu nabadiyay asa hami di ho jala ho di hami say lam tanggali rohana buruk sian hami jala solukko rohane baru tu hami asa badia parangenami babua naung mauliate rohanami tuho sahi pargugoi mahami asahu parangeo kami sudina nidok mutuhami babua naung tutuhami akka anakmu jala panean dihangudua sugut sahi payan barita nauli dihami asadong pargugunami salilik kubulusami hasianganon sahi patugu haporsion nami marhiti todim porbadia sahat rodi hamatean asa sahat tami tuho amanami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banu gijang. Saya pinarbadia magoharmu. Saya Roma harajaomu. Saya saut malau ni roham di banu tongoso na di banu gijang. Leo matuham sadarun hanguluan siapari. Si samarusanami sompanesanami. Di dosa ni dongon na mardosa tuhami. Una kami tu gitu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mahamuri bagasad dame jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sodako Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan di batama bohina tuho jala di pasor homa damena
tu toddi munabi. Di hamuna manami nanami hurian itu hatta siya kami parhaladu ni huria madog selamat hari Minggu mari kita horas